Wakil Ketua Dewan Perwakilan Daerah masa jabatan tahun 2024-2029. Saudara-saudara wajib bersumpah berjanji menurut agama masing-masing. Apakah saudara-saudara bersedia bersumpah berjanji menurut agama? Waktu saya ingatkan bersumpah janji akan saudara-saudara ucapkan mengandung tanggung jawab terhadap bangsa dan negara Republik Indonesia. Tanggung jawab memelihara dan menyelamatkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Sumpah janji ini Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Sumpah janji ini adalah terhadap Tuhan Yang Maha Esa dan manusia yang harus ditepati dengan segala keikhlasan dan kejujuran. Saya harap saudara-saudara mengikuti lafal sumpah janji yang akan saya pandu. Bagi saudara-saudara yang beragama Islam, demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Bagi saudara yang beragama Kristen, demi Tuhan saya berjanji. Demi Tuhan saya berjanji. Bagi saudara-saudara seluruhnya, bahwa saya akan memenuhi kewajiban saya. Akan memenuhi kewajiban saya. Bagi saudara yang diangkat sebagai ketua. Sebagai ketua Dewan Perwakilan Daerah. Sebagai ketua Dewan Perwakilan Daerah. Bagi saudara yang diangkat sebagai wakil ketua. Sebagai wakil ketua Dewan Perwakilan Daerah. Sebagai wakil ketua Dewan Perwakilan Daerah. Bagi saudara-saudara seluruhnya. Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya. Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya. Bahwa saya akan memegang teguh Pancasila. Akan memegang teguh Pancasila. Dan menegakkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Dan menegakkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Serta peraturan perundang-undangan. Serta peraturan perundang-undangan. Bahwa saya akan menegakkan kehidupan demokrasi. Akan menegakkan kehidupan demokrasi. Serta berbakti kepada bangsa dan negara. Bahwa saya akan memperjuangkan aspirasi daerah. Akan memperjuangkan aspirasi daerah. Untuk mewujudkan tujuan nasional. Demi kepentingan bangsa. Dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bagi saudara yang beragama Kristen, semoga Tuhan menolong saya. Semoga Tuhan menolong saya.